Semut, kalian mau beli popsicle? Mereka menolak. Pek-pek menawarkan es krim ke Kumbang. Dia menolak. Para burung akhirnya membeli sendiri jualan mereka. Mereka berpura-pura makan es krim mainan. Hop-hop, kamu mau kemana? Si burung hantu kecil mengambil es krim betulan dari kulkas. Pek-pek, ini untukmu. Apa kita bagikan ke semut juga ya? Siapa yang mau es krim? Kerja bagus, Hop-hop.